ngasi Diamond Radio gi athengmagi thorom tabiriba khudingmakpo ayekpam nursingna taramna okchabagolana hojik adomgidamak pujarakliba si ningol chakauba matamna nakchilaklaba mikup kharagi tungda soidana makki laklagadaba adugunaba ningol chakaubaga mari lenaba isaising adongi napada yonjari thorom tabiriba sing hojik Diamond Radio gi YouTube channel da hojik live thaba hojari tabiriba sing Pambak thak asida changbiraktuna ngasigi ningol chakaubaga mari lenana khudol tamjagadoriba isaising asi kemya puna taminaduna awa pothamina si aduga YouTube ta tabiriba channel sigi nungsijaraba listeners singna isaisagi fajaraba comment sing pibirakuna ngasigi thorom asibu puning thogot piu haijabagalonana ngasigi makhal mathingi thorom haujari Matik chadraba aigi punsida karigi phawalari nungsiba apamba kalakpa mihoba thamoida pibiri tatana ningol oibi nahakpo ngasi ningol chakauba numit asida nahaku ningon sakau numit sida ningon oi binahaku ningon sakau numit sida palem panthau ai khoina nabung nau pa ai khoina ningon nangbu ngai Ningon nangbu ngairi Ningon oi binahaku Leijaba khudol kharadang ningon nangi langjabani ngamjaba potlam amatang ningon nangi tamjabani Leijaba khudol kharadang ningon nangi langjabani ngamjaba potlam amatang ningon nangi tamjabani harau mo monok na ningon
अरु अहेर कयानी लाइरजबा अइखोइगिदि निंजबता ngaibani mathang sahi olakpadi hena katpa ngamjage mathang sahi olakpadi hena katpa ngamjage ningo nangi naphamda nabunau pa aikhoina ningon oibi naphamda harau hanbi ko nungsi thamoi pubi ko harau hanbi ko nungsi thamoi pubi ko lai hoba ai khoi pen jahauge momonok na sarpi ko mathang kuma lakpada eka kaida unashi eka kaida unashi palem panthau ai khoina nabung naupa ai khoina ningol nangbu asuk mapok thina pokpiramli mioi pokta aibu karamba mapoki iralno punsida aina phangliba ningai chaubi ningolgi ningaida laklari ngasidi ningol chakauba Ningai chaubi ningol shingi ningai da khang mangam halale ningol shinga ngai ngam da lang hai da ningol shinga ngai ngam da lang hai da kumon sigi
sana shoraksu mapalandam pangjamada ningai jawi ningol singi ningai da ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕꯅꯣ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯖꯊꯥ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯖꯕ ꯊꯥ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯏꯗꯅ
ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯖꯊꯥ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯖꯊꯥ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯖꯊꯥ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯐꯣꯡꯕꯤꯔꯔꯣ ꯂꯣꯠꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯎꯔꯣꯛ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯎꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯅ ꯌꯦꯜꯂꯝꯕ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ
चिंगनबा कुइरे चुमलमलमनी लेनबा हाइबदुरा ऐंगोंदा नत्तबरा ऐगी नुंसीबदी नुंसीबा नोंमतसु फमिनसी याद्रिबा पलेम पंथौ खराई थोंगालदा लाक्लरी ngasidi निंगोल ओइबसिंगी कुमै निंगोल चाकौबा Balim panthau kharai thongalda Balim panthau kharai thongalda Ningol sakauba numitsida Ibungi ibema nungsibi Ngairiye nakbo lakloga Palim panthau kharai thongalda Mahokshagi khongsati kaidari Ngamna maklakliye na hauna na Mera gi menglaba thabalsu Sajibugi haipa leipasu Itzala tharamba kundo leirangdo Itzala tharamba kundo leirangdo Leisa tamlakle yenglarone laglone Ibungi ibemo laglone Tamo, ta chau na ngai ramani. Ukidaba kuire ibungna nangbu yumnak sagai on kibadai Ukidaba kuire ibungna nangbu yumnak sagai on kibadai Kamnung sawa leibak tuda Nungaina bulairi bara Thawan maira lakta Ubaran pale panthobu Kamnung sawa leibak tuda Nungaina bulairi bara Thawan maira lakta ubaran pale panthobu laglone ibungi ibemo laglone ibungi ibemo
ngài nắng mơ lạc lô gơ bơ ngài nắng mơ lạc lô gơ bơ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯤꯄꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ Nungshili pulgi pauchil pubi lakling shisu hiyangaigi nini panba Nungshili pulgi pauchil pubi lakling shisu hiyangaigi nini panba Nungshigi Jacqueline Pangthokna thani Mama magpangubong magpa Magching manapuna tha Nungshigi Jacqueline Pangthokna thani Mama magpangubong magpa Magching manapuna tha
ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯥꯏꯗꯕ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯊꯝꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯥꯏꯗꯕ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯊꯝꯗꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯉꯁꯤ ꯈꯪꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯔꯨꯒꯅꯤ ꯂꯤꯔꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯒꯁꯅꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯊꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯇꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯊꯥ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯅ ꯊꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯇꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯊꯥ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ
ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯈꯣꯡꯈꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯇꯥꯖꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯐꯕꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯕꯨꯡꯅꯧ ꯄꯥꯗ ꯌꯦꯜꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯅꯁꯥꯏꯀꯣꯟꯗ ꯁꯥꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯂꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯖꯥꯏꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯅꯔꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯅꯔꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕꯤꯅꯤ ꯀꯨꯃꯣꯜ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯊꯥ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅ Kumon mana lapat khuding mabung mawpa oi basina Kumon mana lapat khuding mabung mawpa oi basina Nushina kau banumi Nushina kau jabanumi Ningol Jacoba Ningol Jacoba Ningol Jacoba Ningol Jacoba ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ning
nimsing ningsing haying kauba mana khudlam toiraglava matam wishilu yadrava imit sina khongjel taplava thaja se waro javatani ahing chupado waro javatani ahing chupado yumnak sagai on khibana maning tamna la ngamdrabi ningol loivigi punsini yumnak sagai on khibana maning tamna la ngamdrabi ningol loivigi punsini leijava fijolna midmanda tham chahigi amuktam lapasida ningjava thauranga wadlasu namjava kharadan langjava se sanagi lumai khanduna momo nino tam khoko momo nino tam khoko ಕಲ್ಲಾಚದೆ ಅಹಿಂಬಕನಾಗಿ ನಿಜಾನಿಂದೆ ಅಹಿಂಬಕರಿಸು ಕಲ್ಲಾಚದೆ ಅಹಿಂಬಕನಾಗಿ ನಿಜಾನಿಂದೆ ಅಹಿಂಬಕರಿಸು ನುಕ್ಷಿರಬ ಇಬು ಇಬ್ಬಾನ ಕೊಯ್ನ ಯಾಯ್ಫ ಥೌಜಾ ಬಿಬಿ ಬದುನಿ ನಿಂಗುಲ್ ಐ ಹಾಕ್ನ ಗಾಂಜದಿ ನಿಂಗುಲ್ ಐ ಹಾಕ್ನ ನಿಂಜಾಬದಿ ನಿಂಗೋಲ್ ಚಾಕೌಬಾ ನಿಂಗೋಲ್ ಚಾಕೌಬಾ ನಿಂಗೋಲ್ ಚಾಕೌಬಾ ನಿಂಗೋಲ್ ಚಾಕೌಬಾ ನಿಂಗೋಲ್ ಚಾಕೌಬಾ ನಿಂಗೋಲ್ ಚಾಕೌಬಾ ನಿಂಗೋಲ್ Una uningi yengne adum yengningi hanjin hanjin nungsi hainingi inaktada adum lehenningi masibu aitana helabara laklei hiangai ningol chakauba kumaina purakli lamdamasda lairiba mapungmokpa masi masaloi bising nungsibagi lipulna ho ho ho
सिरना खाइना बागी पीड़ा चिंगारता इनाकी पत्थों का क्लेरी निगुल ना चुपना तुमना फंगना चुबा मम्मा नंदन सीदा तुमना फंगना दंगी मम्मा नंदन सीदा पुमसा नरगी बनी नोशी इधर हौराती नोशी इधर हौराती लागी हो लागी हियां गई थागी नीनी पान बनी और सकौमा उइगी लमडाम उइगी खोइना उइ तासिगा उइगी लमडाम उइगी खोइना उइ तासिगा Listen, Lord, listen, lover. Ningo nasyoni, oh, ningo nasyoni, oh, ningo nasyoni. Oh, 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 ꯍꯥꯏꯔꯣꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯁꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯕ ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯇꯝꯍꯧꯔꯕ ꯏꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ
ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯖꯕꯅꯤ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ 마렘도 동태 날리고 멋진 먹박이 농심은 hiyanggay sa kauba lakle lakle hiyanggay kum giningol sa kauta mabung mapakaya na mase masal oy bisingbu sa kauraga thaujal nivanumin sa kauraga thaujal nivanumin lakle lakle hiyanggay kum giningol sa kauta hiyanggay gi sa kauba Shauvi fukfavi ishe yai masil haivi ganna lapa kauvi no ganna amukhan biko ishal tombi nong sibi ngamok yamde palem laite khanna nungang bara panthau sangai nungsi dara kanabu yengu hai banu milkhong laba numituda kumgi chakau bane imagi pari ha pari nangu thau lui bi tala makhung wakhal phumbang nabati
ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯔꯥ ꯇꯥꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯤ ꯅꯁꯤ ꯅꯆꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯧ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦꯅꯦ चिंगी इचे इचल खोई चमना लांग माथेनी हावी हाउते थी बीनु थमुई नुंगी मथेलने समना तमजा खुदोने यामी याम दे खन बीनु लटना बीनु हाई न पुनेम जरी इपन पंथौगी मामोम सिंह इगी नुंसी लिपुल खुदोलने उगी मारा खोंगुल लिग्लमने कुंगी चाको बने चिंगलो लाना लैख्रबा इपाक लाना Ningol piva Bom nama Yai papau jel Bijari ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕ ꯅꯇꯧꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯆꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯦꯔꯥꯊꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ मेरा था
ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯩꯁꯛꯄꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯑꯣꯀꯦꯅꯃꯥꯛꯁꯝ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯉꯝꯕꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝ ꯏꯃꯣ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯥꯡꯖꯝ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯁꯨꯔꯦꯁ ꯂꯥꯏ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯔꯥꯃꯦꯁꯣꯔ ꯁꯥꯔꯨꯡꯕꯝ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯕꯤꯅꯣꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯁꯧꯒꯥꯏꯖꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯅꯧꯖꯝ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯔꯥꯏꯊꯝ ꯊꯤꯌꯥꯝ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯀꯥꯁ ꯁꯣꯔꯥꯏꯁꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯑꯔꯨꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯕꯣꯏ ꯁꯣꯔꯥꯏꯁꯝ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄꯤ ꯖꯤꯅꯥ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯒꯤꯇꯥꯅꯣ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯔꯤꯁꯤ ꯄꯣꯂꯦꯟ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝ ꯅꯥꯎꯕꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝ ꯏꯃꯣ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝ ꯅꯤꯄꯥꯟꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯁꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯕꯤꯟ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕꯝ ꯒꯣꯄꯦꯟ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯍꯤꯕꯝ ꯃꯥꯄꯟꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯁꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯁꯨꯔꯃꯥ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯁꯃꯤꯇꯥ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯔꯨꯞꯔꯥꯒ ꯇꯔꯥꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯈꯤꯕꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯁꯅꯁꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯑꯦꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯦꯟꯁꯨꯕ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯑꯔꯨꯟ ꯄꯤꯌꯥꯅꯣ ꯇꯔꯥꯃꯥꯊꯣꯏꯁꯨꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯈꯤꯕ ꯅꯣꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯒꯣꯄꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯕꯤꯅꯣꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯈꯤꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯝ ꯎꯃꯣꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯑꯦꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯦꯖ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ